moga nato mario, apalagi Nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata nato mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang, Pu Kate, nolli Pu Imang. Magai, Imang pasti passempajang, nassempajang. De, iya, jadi tette massempajang, Pu Kate tette massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko Imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Iya, batena tau matoatta riolo maddekengnge. Kongka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanrengngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napeleppa makkeda iya ko leppa iya engka mopa iya, ko leppa iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah na gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iyako anak sikolako, agguruko. Makkesipa'ni tu asemmu. Pa iyako engka passikola de nagguru, tania passikola iyatu. Iyako imakko, akkapalako, kapala korakko, agguruko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko belarone. Ko imang. Ede, ko imangnge he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja makaleleng. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iya mangkang. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurusu NU ki tuonna tu purani, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurusu baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajia kongka acara illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, aja takkeda idi to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting tau rusu NU. Itu bettuangenna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. Itu wisseng maneng, iya, makkeda kega, iyatu natennia di makkeda, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi aku Pancarijang, insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah, wisseng mopa tu. Iya, miko taman ni Rappeng, kenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, beliau guru saya. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah lupakan itu. Jadi makkeda keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan tengngerangngi limaewe. Aja lalo tassalaiwi. Iya ko de jama manengngi, tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tu talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba palistipo. Iya ko makanja salawata, energi. Iya. Jadi itu nanu utamanya yang usia lanjut. Iya nadapi na taung umuru, tata pegai salawata. Pegai. Karena itu menjadi energi. Itu sikki energi, sikki kuatkan. Tak maktona dan wangi manrasa. Saya itu empat kali itu non. Kemarin di Tanah Rutar pura. Mak Nor makkadaka itu sudah 28 belum istirahat. Mega makkana mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napasang. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattaneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Loki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Aga ibaca ta'na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahatku ko makkuye. Saya tanya gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako pura otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawae luttu. Ko mappesawa ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, tappu di toko pesawae, nappa ka iteddu. Karena makurang panumpang liu ka okko gari satu baris itu onri liu, nappa wakkaluang itu sele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne iyatu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. 11 menne. Iya, metta mui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman, engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya idi anak darae, kaloloe, istighfar tapegai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, eja to sitakkala jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawa onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to me matinro. Engka lalo tu Saya dapat itu di buku tarekat Makki. Tellu, epur. Pawero, epur. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, epur, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, epur, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkedaki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbali okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memeng. Iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga mesti mutajengi ko. Alena tona male gagamu iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu makkeda, "Ya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui." Purani tu halalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro kada pura metoni ro halal. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Ketua Cerijang ya. Iya, Ketua Tanfiziyah. Sama di pesantren. Dua tingkat di atas, tingkat. Biasa ro narampe go tauwe masinawa ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin air, mesin ko bunge. Biasa makkeda, "Ro gaga weddingngi baca, Pak, kita gaga, Pak." Aga naseng gurutta. Engka sewedding baca. Na dena tega Kalimat tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta adalah milik. Pulukku Puang Allah Ta'ala, rewa lokko Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halal. Oh, itu berat, Pak. Canda, wah. Dalle'na to aro, purani halalakeng. Bakkere gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tellokko ria, umate. Apa iya tellokko ria nahalangi mato. Iya ko utang, makkamaja punna sangkutang untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebbi mui halalakangi. Makanya disebut wa an tasaddaqu khairul lakum. Jika engkau itu lebih baik bagimu. Mulai. Tapi marejjingnge. Tulle mulai ro engka maria de. Aga tapalappa ribawanni atitta, taddampengeng maneng ya tassalanna padatta rupa tau. Jangan menaruh dendam. Yang ketiga, aga passidakka, usaha apa iya tu mabessa makanja, mabessa itu makanja, dirampe. Tapi itu sekke ina aja ni teba. Namo mate sigari gitu isinna tauwe. Iya. Apa tolo masyarakat kuburu nairita senna, tau pasena. Oke. Mabessa ko nappi baca, we, tau pakasi bas, oh, iya, madeceng. Jaji de tu gaga tau malampe madeceng. Iya tu tau toi. Kada tu tau sekke, sekke nalena. Kiro kuncinna, abassaki, muki lok tau. Jangan sedekaki. Saya kemarin Mahmud, sama deceng mi apa? Sogi mi. Ininna masigi pajang, nasidakkai maneng imang. Siduppai ringe na nale melangkai ya runtu raka cia tuji. Cantun apa? Ini gatta gabur siwali. Orangnya luar. Laka, iya tu tau magala e masih kasiasi. Iya, tasappa kagatiasi. Mutu kasiasi tau makai. Iya, tu tala dasar. Dengki macan tau kasi tau mabessa nyamakki pakkalinonna. De nengka masekke, nappai isi. Iya. Iya. Yang kelima, rappa toi. Usahakan menziarah para ulama. Ko mateki burukna. Saba engka tu syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka guru di anu ini, kalau saya kan masih khutbah belum pi masih khutbah. Yang ulama banyak pada gurutta Profesor Jadi Ibrahim Arspare berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, Mursyid Yusuf Al Makassar. Banyak, banyak ulama-ulama ki selatan. Iya. Sengkang, gurutta Sengkang. Rahmi. Minta di, iya mi tau apa ulama makkeda pada manessa ulama karena dia wali, ulama meninggal dia baik. Iya bangsanaku ya Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kalipa Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama maneng jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jamani jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, Naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuruni. Mabbarasanjini, mabbaca doa. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Rahman Ambo Dalle lettu engka kampong hari, napakale, pole guru inaseng kadera ku ustaz. Ka mage naseng okko itu dak gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongan ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamangnge? Ko makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingngi mancaji wali. Kene salai, Pak, de na mungkin mancaji wali. Cobani gare bali. Iyaro nammaulu engka ga mancaji wali. Makkeda kega meta curi iya ga manessa, iya de na manessa. Maponco bicaraku. Kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kena nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nakiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng, isappai. Kepesanna guru tegal di Pira Al-Maraya ketika sepi khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh, Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga, Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang." Najellokengnga Puang okko ka ro, tu najellokengnga ko ri saloe naseng. Di engka ro naseng, aju kau-kau he. Marapo ro, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkacuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega katenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda puji lao ri Nabitta, tau sibawa iya tu sibawa tapoji Nabitta. Ya, salah satu bukti kecintaan kita itu mammaulu. Itu mario nadapi wettu Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Padahal ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, wah, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe jaji, de nisseng maga moga. Natobagi Nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat. Jadi, iyatu tau mammaulu suruga, maulu maranaka. Kenri siruntu kira-kira. Jadi aja, iyanatu ya ampai Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhanan fakada sababan liqiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, sababan liqiraati maulidin nabi, iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi, "La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanrengngi keluargana. Dua, ko de nitarima passidekka nalettu paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Dia ro tau panrita riolo macca. De na leppa, makkeda iya ko leppa iya makkiro. Iya jena tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, ya, tadi saya gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Saleh yang dari UMMI DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman. Saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Betto anak sikolako, agguruko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imakko, akkapalako, kepala korakko, agguruko, aja masalah ponco, antu lo makkandang ko bela rondangnge, ko imang, de, ko imang, he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja makaleleangngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah lolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De makkeda aja taloko engka pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kubburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upasengngi, iya ko aja takkeda ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting tau rusu NU. Itu bettuangenna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya, iya, iya. Insyaallah jadi upasengngi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, iya, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. Itu wisseng manengngi makkeda kega, iyatu natennia idi makkeda, pengurusu NU ko ka iya ustaz e. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang insya Allah. Apalagi kalau Timoreng, insya Allah wisseng semua tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda nak keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak, mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tassalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi, tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iya wangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattaneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Loki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Aga ibaca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahatku ko makkuye. Saya tanya gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10, tinroki 5 menne, iyako pura otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni toko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari, makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi. Ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawat, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. 10 misi di menne. Iya, metta mui ko to ma HP mattitto, toli soro-soro makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya ini anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Ya, jaja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawa, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawa onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, e Puang. Manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam. Yang kedua, ganrapna lasakkaleku. Matinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atutungeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya kongka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memeng. Iya ulappessangngewe, iya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Magai mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lo, iya makkeguna lo ri wija-wijakku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lo padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagai ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu makkeda, "Ya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui." Purani tu hallalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te kada pura metaka. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua Tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tim pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin awae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Engka sa. Engka sa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete addallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello koria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello koria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jadi pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Unulle temmolai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka riawa cedde. Aga, tapalapperi bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insya Allah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakangngi nengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani tebati. Namo ma itu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwe pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji. Nagatta ga pura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappa nia tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa rita pakkalinonna. Iya. De nengka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggini si. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toi. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fary Wajedi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsa, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana. Atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sampai meninggal. Manessa, manessani jaming, de na mungkin tassalah. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca donni, ijama-jamana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro tau panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salah i, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccoba ni gare bali i. Iyaro tau de na maulu, engkaga mancaji wali. Ulamana. Mappa-nappa ka makkeda kega meta curi, iya ga manessa atau iya de na manessa. Amma komiro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nakiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang." Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ro wiring saloe naseng. Di Pira, engka ro naseng aju kau-kau he. Marapo ro. Iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero. Tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo ju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, mairiangingnge lawatta, lari si lawatta, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah ditello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Ima nolli. Pu Ima Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? De gaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? De gaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wettanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe makkeda iya ko leppe iya engka mopa iya, ko leppe iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, di alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka na pole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah na gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakke sipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakke sipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makke sipa'ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakke sipa i sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakke sipa i. Aja minung tettong, aja mengkaleleng. Iya. Iya ko polisi mangkang, aja tosi na alena melo iya mangkang. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilantik, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilantik. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara, illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajiang, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja taloko engka pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah to nasaba ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jadi makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu enu. Itu bettuangenna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya, iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa. Ko to siruntu, pa de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iya tu natennedi makkada, pengurusu NU ko kaya ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang, insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah, wisseng moba tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda nak keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa matteneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Loki siki ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Agai baca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladda. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako pura otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni toko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makurang panumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi. Ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. 11 menne. Iya, metta mui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya idi anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Ya, jaja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, e Puang. Pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya kongka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhalalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda, "Ya mena halai yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang." Dena magampang ero, Badi. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro halalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua Tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia ranking pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe masinawae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui te gaga, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Engka sa. Engka sa wedding baca. Na de nale te gaga, tapi ajana. Iya toro lete dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokko Puang Allah Ta'ala, rewa lokko Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello koria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello koria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalapperi bawanni atitta, taddampengeng maneng ya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi passidekka. Usahakan inengka, apa iyatu tau mabessa makanja. Iya tau mabessa itu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani te bati. Namo mate sigarigi itu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engke. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa anu pada liwa pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki lokko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji. Ina gatta gapura, sira gatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai keddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessa e, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toi. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, ada gurutta Profesor Doktor Fariq Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca donni, ijama-jamana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro tau panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salah, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali i. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappa-nappaka makkeda kega me taccuri, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkoniro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawanni ro ulama e jama tu jama-jamang kena nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nakiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh, Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang. Najellokang Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokang ko ri saloe naseng Di Pira." Engkaro naseng aju kau-kau he. Maraporo. Iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero. Tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo ju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tu likalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, tau mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa iya anakta makkajaji mancaji ustaz ka matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, kongka acara mauli takkibua aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan faqad sababan liqiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan liqiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Ima nolli. Pu Ima Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai, netu Pu Imang pasti passempajang, engkaga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Kongka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi, Pu Imang molli, atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona, 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panritae riolo macca. De napeleppa makkeda iya ko leppa iya engka mopa iya, ko leppa iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakke sipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakke sipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makke sipa ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kepala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakke sipa i sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakke sipa i. Aja minung tettong, aja makkalelengngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tu na tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto. NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajiang, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja taloko ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokko ki laleng kubburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Enroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting tau rusu enu. Itu bettuanna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, iya, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iyatu natennia di makkada, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang, insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah, wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda nak keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tassalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi, tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangngi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa matteneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Loki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Agai baca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako pura otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni toko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makurang panumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takko koro de useddingi teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi. Ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawat, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. 10 misi di menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya ini anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Eja to sitakkada jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawa, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawa onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, e Puang. Pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkedaki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya kongka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya kongka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu makkeda, "Ya mena halal yolo," Puang Allah Ta'ala di murusui. Purani tu hallalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Badi. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua Tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tim pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin awae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Engka sa. Engka sa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello koria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello koria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebbi mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Unulle temmolai, tapi marejjing iyaro. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalapperi bawanni atitta, taddampengeng maneng ya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi passidekka. Usahakan inengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani tebati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engke. Tapi ako tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwa pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya Pak Haji, sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, cia toji cappu di oko kantorna Pak Haji. Nagatta ga pura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai keddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, guruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessa e, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fadil Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwati Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de na mungkin tassalah. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca donni, ijama-jamana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro tau panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doa. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji walli ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salah i, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali i. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappa-nappa ka makkeda kega me taccuri, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkuamiro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicara. Rakku. De lampe kada pake dalele maga de, ita bawang ro ulama e jama tu jama-jamang ke de na mungkin. Nengka tu guru taki macanne maga pale nanti ula beliau wafat. Makkiro, jadi engka tiaseng akkacioreng, isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang." Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ri saloe naseng, Di Pira, engka ro naseng aju kau-kau he. Marapo ro, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo ju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawatta, lari si lawatta, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malani tello. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, tau mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa iya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Ima nolli. Pu Ima Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engkaga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engkaga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wettanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panritae riolo macca. De napeleppa makkeda iya ko leppa iya engka mopa iya, ko leppa iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakke sipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakke sipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makke sipa ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kepala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakke sipa i sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakke sipa i. Aja minung tettong, aja makaleleangngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara, illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajiang, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu ko matei, na illau doangeng jamaahna NU engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu enu. Itu bettuangenna ku imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iya tu natennedi makkada, pengurus NU ko ka iya, Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang, insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah, wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkadonna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi, tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60-na taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangngi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderrika makkada, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa matteneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Lokki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Agai baca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Madari antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Madari akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako purai otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, tappu di toko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onri liu. Nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawat, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, 11 menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Maketta. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya idi anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, jaja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to me matinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, Puang. Pawero, Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, Puang, taleggareng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takaraki, Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbali okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memeng. Iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu makkeda, "Ya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang." Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua tanfiziah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tim pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin wae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tenne gurutta makkeda, "De gajero gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete addallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tellokko ria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tellokko ria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle temmolai, tapi marejjing iyaro. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, Tapalappari bawanni atitta, taddampengeng manengngi atassalanna padatta rupa tau. Insya Allah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakangngi nengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani te bati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwe pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serringnge, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta gapura, siragatta siakora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, angkaga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fariq Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwati Sufi Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kalipa Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyanatu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama maneng jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama maneng jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji walli ro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salai, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali i. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappanappaka makkeda kega meta curi, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkoniro. Itu iya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawanni ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nakiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang." Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ri wiring saloe naseng. Di Pira, engkaro naseng aju kau-kau he. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkacuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, tau mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai, netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe makkeda iya ko leppe iya engka mopa iya, ko leppe iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kepala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja kaleleng. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan, pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto. NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pengajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talao ko engka pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda tu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu enu. Itu bettuanna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasangi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iyatu natennedi makkada, pengurus NU ko kaya ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi ko pancarijang insyaallah. Apalagi kalau timoreng, insyaallah wisseng moba tu. Iya miko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkadonna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasangi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi, tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iyako makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de' tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napasang. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa matteneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De' mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Lokki siki ceddangi. Rewa siki lokko. De' mana nengka. Kega wettuna istirahat ki. Mappaguru ki. Agai baca gurutta na de'na to matekko. Aga nasa gurutta. De'pa nasiaga iye. Maladde pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara de'pa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, de'pa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na de'na to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako purai otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alelewe. Upake iya, Pak, Bu. Maderri de useddingi iya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni toko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makurang panumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ni sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne iyatu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ni. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, 10 mi siddi menne. Iya, metta mui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya idi anak darae, kaloloe, istighfar tapegai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, eja to sitakkada jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, e Puang. Pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atutungeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagguru tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda, "Ya mena halal yolo," Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e, makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia ranking pertama, saya ranking ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin awae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Engka sa. Engka sa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello koria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello koria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajengi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakangngi nengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke'e na ajani tebati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke'na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we, anu, we, tau pakasi bessana wettunna tuo ye, tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa anu pada liwe pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki. Abessaki, alomoki lokko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi'e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serringnge, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta gapura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iyatu tau magala'e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engkaga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nengka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fariq Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwati Sufi Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iyami tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pak Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama maneng jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama maneng jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanji ni magani, mabbaca doa. Namadeceng maneng moji roe. Mancaji walli roe. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongan, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji walli. Kene salai, Pak, de na mungkin mancaji walli. Tacobani gare bali e. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji walli? Ulamana. Mappa-nappaka makkeda kega meta curi, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkuamiro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji walli. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nakiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh, Ustaz, poleka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Poleka okko Puang. Najellokenga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokenga ko ro wiring saloe naseng. Di Pira, engka ro naseng aju kau-kau he. Marapo ro. Iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero. Tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo ju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, mairiangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri nabitta, tau sibawa na nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajengenna nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de e nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibbua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibu aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan fakada sababan liqiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, fakada sababan liqiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Ima nolli. Pu Ima Pukatte mabbaca doang, olli Pu Ima. Magai, netu Pu Ima pasti passempajang, engkaga ima de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Ima mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Ima nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge. Apa iya ko ima de namungkin main judi slot. Iya. Engkaga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Kongka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe makkeda iya ko leppe iya engka mopa iya, ko leppe iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu, tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah na gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipa ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tennia passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu lo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipa i sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja makkalelengngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tu na tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan, pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto. NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajiang, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokko ki laleng kuburu ko matei, na illau doangeng jamaahna NU engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah to nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena makampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuanna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iya tu natennia di makkada, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang, insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah, wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda onna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, Kali Sidenreng gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Taingerangi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listrik tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iya wangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa matteneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Maccanne siki lokkoro. Loki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Agai baca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahatku ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako pura otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, tappu ni toko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle sisebbu, 17 menne itu na sisebbu. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. Sisebbu, 17 menne, selesai. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. 10 misi di menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya ini anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Eja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, e Puang. Pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkedaki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaggurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakenni." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda, "Ya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang." Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e, makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua Tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia di pertama, saya di tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe masinawae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Engka sa. Engka sa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajana. Iya toro lete addallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokko Puang Allah Ta'ala, rewa lokko Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello Korea, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello Korea, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle temmolai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, Tapalapperi bawanni atitta, taddampengeng maneng ya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi passidekka. Usahakan inengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani te bati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwa pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serringnge, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta ga pura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai keddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nengka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Farid Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca donni, ijama-jamana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salah, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali i. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappa-nappaka makkeda kega me taccuri, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkoniro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawanni ro ulama e jama tu jama-jamang kena nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh, Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang. Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ri saloe naseng. Di Pira, engkaro naseng aju kau-kau he. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, tau mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat matanna to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Ima nolli. Pu Ima Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai, netu Pu Imang pasti passempajang, engkagai madde nassempajang. Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko deni tarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko ima de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Kongka gaga mupigau syukuran, nomoro sidi, Pu Imang molli, atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko deni tarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panritae riolo macca. De napeleppa makkeda iya ko leppa iya engka mopa iya, ko leppa iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kepala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bola rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja makaleleangngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto. NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara, illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajiang, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuanna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. Itu wisseng maneng, iya, makkada kega, iya tu natennia di makkada, pengurus NU ko ka iya, Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang, insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah, wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda onna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenreng gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattaneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Loki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Agai baca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Madari antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Madari akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako purai otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, tappu ni toko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onri liu. Nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne iyatu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, 11 menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Maketta. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya idi anak darae, kaloloe, istighfar tapegai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, jaja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to me matinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, Puang. Pawero, Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, Puang, taleggareng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takaraki, Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaggurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbali okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memeng. Iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu makkeda, "Ya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang." Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua tanfiziah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia di pertama, saya di tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin wae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tenne gurutta makkeda, "De gajero gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tellokko ria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tellokko ria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle temmolai, tapi marejjing iyaro. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, Tapalappari bawanni atitta, taddampengeng manengngi atassalanna padatta rupa tau. Insya Allah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakangngi nengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani te bati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwe pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serringnge, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta gapura, siragatta siakora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iyatu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engkaga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nengka namasussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Farid Wajedi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwati Sufi Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyanatu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama maneng jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama maneng jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doa. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salai, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali i. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappanappaka makkeda kega me tacciori, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkoniro. Itu iya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawanni ro ulama e jama tu jama-jamang kena nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang." Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ri wiring saloe naseng. Di Pira, engkaro naseng aju kau-kau he. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang pukkatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai, netu Pu Imang pasti passempajang, engkaga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, pukkatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampung, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engkaga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi, Pu Imang molli, atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona, 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napeleppa, makkeda iya ko leppa iya, engka mopa iya, ko leppa iya, engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakke sipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakke sipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makke sipa'ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kepala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakke sipa i sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakke sipa i. Aja minung tettong, aja kaleleng. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iya mangkang. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tu na tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto. NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pengajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talao ko engka pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu ko matei, na illau doangeng jamaahna NU engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu enu. Itu bettuanganna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iyatu natennedi makkada, pengurus NU ko kaya ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi ko pancarijang insyaallah. Apalagi kalau timoreng, insyaallah wisseng mopa tu. Iya miko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkadonna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iyako makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa matteneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De' mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Lokki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De' mana nengka. Kega wettuna istirahat ki. Mappaguru ki. Agai baca gurutta na de'na to matekko. Aga nasa gurutta. De'pa nasiaga iye. Maladde pakoko ka Mekkah. Maderri antara tello massiara de'pa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, de'pa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na de'na to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako purai otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, tappu di toko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onri liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawat, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, 10 misi di menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman, engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya idi anak darae, kaloloe, istighfar tapegai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, eja to sitakkada jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawa onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makki. Tellu, e Puang. Pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappagguru tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda, "Ya mena halal yolo," Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e, makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia ranking pertama, saya ranking ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin awae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui te gaga, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Engka sa. Engka sa wedding baca. Na de nale te gaga, tapi ajanna. Iya toro le te dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello koria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello koria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajengi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insya Allah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakangngi nengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke'e na ajani tebati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massera kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke'na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we, anu, we, tau pakasi bessana wettunna tuo ye, tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa anu pada liwa pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki. Abessaki, alomoki lokko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi'e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serringnge, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta gapura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iyatu tau magala'e massidekka, de tu nengka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai keddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engkaga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nengka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigarigini si. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak. Pada gurutta Profesor Doktor Fariq Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iyami tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kalipa Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama maneng jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama maneng jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanji ni magani, mabbaca doa. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongan Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, dena salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salah, Pak, dena mungkin mancaji wali. Tacobani gare bali, iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappa-nappaka makkeda kega meta curi, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkuamiro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nakiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, poleka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Poleka okko Puang. Najellokenga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokenga ko ri saloe naseng. Di Pira, engka ro naseng aju kau-kau he. Marapo ro. Iya ko muaccekengi, depa muaccekengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero. Tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo ju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, mairiangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri nabitta, tau sibawa na nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajengenna nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ka matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de e nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibbua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibu aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan fakada sababan liqiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, fakada sababan liqiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Ima nolli. Pu Ima Pukatte mabbaca doang, olli Pu Ima. Magai, netu Pu Ima pasti passempajang, engka ga ima de nassempajang? De gaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Ima mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Ima nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge. Apa iya ko ima de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? De gaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Kongka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe makkeda iya ko leppe iya engka mopa iya, ko leppe iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu, tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, dia alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakke sipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakke sipai asemmu. Bettuangenna iyako anak sikolako, agguruko. Makke sipa'ni tu asemmu. Pa iyako engka passikola de nagguru, tennia passikola iyatu. Iyako imakko, akkapalako, kapala korakko, agguruko. Aja massala raponco. Antu lo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakke sipa i sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakke sipa i. Aja minung tettong, aja jam kalelengnge. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto. NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang kongka acara illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajiang, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokko ki laleng kubburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuanna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iya tu natennia di makkada, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda onna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listrik tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iya wangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napasang. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa matteneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Loki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Agai baca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahatku ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako pura otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni toko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari, makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi. Ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. 10 mi siddi menne. Iya, metta mui ko to ma HP mattitto, toli soro-soro makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Eja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, e Puang. Pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkedaki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaggurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhalalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda, "Ya mena halal yolo," Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e, makkeda pura metoni ro halalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua Tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tingkat pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin awae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Engka sa. Engka sa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete addallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokko Puang Allah Ta'ala, rewa lokko Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello Korea, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello Korea, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Unulle temmolai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, Tapalapperi bawanni atitta, taddampengeng maneng ya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi passidekka. Usahakan inengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani tebati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwa pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serringnge, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta ga pura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai keddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nengka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fadil Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwati Sufi Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca donni, ijama-jamana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanji ni magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, dena salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salah, Pak, dena mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali e. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappa-nappaka makkeda kega me taccuri, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkoniro. Itu iya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawanni ro ulama e jama tu jama-jamang kena nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh, Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang. Najellokang Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokang ko ri saloe naseng. Di Pira, engkaro naseng aju kau-kau he. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo ju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawatta, lari si lawatta, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, tau mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat matanna to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenro di siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Ima nolli. Pu Ima Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai, netu Pu Imang pasti passempajang, engkaga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engkaga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi, Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napeleppa makkeda iya ko leppa iya engka mopa iya, ko leppa iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah na gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja makaleleangngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara, illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajiang, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu ko matei, na illau doangeng jamaahna NU engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda tu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuanna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iya tu natennia di makkada, pengurus NU ko ka ya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda onna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenreng gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iya wangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattaneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, "Idi gurutta, Pak Kiai, de mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela, lao siki okkoro mabbela, macenne siki lokkoro, lokki siko ceddangi, rewa siki lokko, de mana nengka, kega wettuna istirahatki, mappagguruki." Agai baca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta? Depa nasiaga iye, maladda pakoko ka Mekkah. Madari antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Madari akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako purai otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, tappu di toko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onri liu. Nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawat, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, 11 menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Maketta. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya idi anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, jaja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to me matinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, Puang. Pawero, Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, Puang, taleggareng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takaraki, Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaggurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbali okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memeng. Iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu makkeda, "Ya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang." Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tim pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin wae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gajero gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polekku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tellokko ria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tellokko ria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebbi mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle temmolai, tapi marejjing iyaro. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, Tapalappari bawanni atitta, taddampengeng manengngi atassalanna padatta rupa tau. Insya Allah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakangngi nengka, apa iyatu tau mabessae makanja. Iya tau mabessae tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani te bati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwe pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serringnge, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta gapura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, angkaga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappa nia tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa rita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fariq Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwati Sufi Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca donni, ijama-jama mana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji walli ro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salai, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali i. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappanappaka makkeda kega me tacciori, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkoniro. Itu iya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawanni ro ulama e jama tu jama-jamang kena nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang." Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ri wiring saloe naseng. Di Pira, engkaro naseng aju kau-kau he. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tu likalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, tau mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario, apalagi Nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engkaga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engkaga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanrengngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napeleppa, makkeda iya ko leppa iya, engka mopa iya, ko leppa iya, engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kepala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja kaleleng. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iya mangkang. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto. NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengkamo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu ko matei, na illau doangeng jamaahna NU engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya Itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu enu. Itu bettuanganna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iyatu natennedi makkada, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi ko pancarijang insyaallah. Apalagi kalau timoreng, insyaallah wisseng mopa tu. Iya miko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkadonna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi, tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iyako makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de' tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa matteneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, idi gurutta, Pak Kiai. De' mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Lokki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De' mana nengka. Kega wettuna istirahat ki. Mappaguru ki. Agai baca gurutta na de'na to matekko. Aga nasa gurutta. De'pa nasiaga iye. Maladde pakoko ka Mekkah. Maderri antara tello massiara de'pa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, de'pa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na de'na to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako purai otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu di toko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makurang panumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawat, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, 10 misi di menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman, engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya idi anak darae, kaloloe, istighfar tapegai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, eja to sitakkada jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makki. Tellu, e Puang. Pawero, e Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggareng manengnga sininna lasae engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atutungeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaguru tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda, "Ya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang." Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e, makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia ranking pertama, saya ranking ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin awae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui te gaga, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Engkasa. Engkasa wedding baca. Na de nale te gaga, tapi ajanna. Iya toro lete dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello koria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello koria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, Tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng ya tassalanna padatta rupa tau. Insya Allah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakan inengka, apa iya tu tau mabessai makanja. Iya tau mabessai tu makanja. De napaja rampe. Tapi iya tu tau masekke e na aja ni tebati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massera kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engka. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwa pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki lokko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu ero. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta gapura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappa mi ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, guruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessa e, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fariq Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwati Sufi Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca donni, ijama-jamana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya maneng ji najamae. Namadeceng. Iya. Iya maneng ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doa. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salai, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali i. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappanappaka makkeda kega meta curi, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkoniro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, poleka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Poleka okko Puang." Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ri wiring saloe naseng. Di Pira, engkaro naseng aju kau-kau he. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo ju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa disseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga na to mario, apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engkaga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko deni tarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engkaga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi, Pu Imang molli, atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wettanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko deni tarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe makkeda iya ko leppe iya engka mopa iya, ko leppe iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur Karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipa'ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kepala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu delo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipa i sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja makaleleng. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iya mangkang. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tu onna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pengajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talao ko engka pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari mengurusi. Jadi makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah. Dan itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkada tamai di pengurus namo de yang terus bettuangenna Pu Imangnge. Aja mi na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iya tu natennia di makkada, pengurus NU ko ka ya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkadonna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, Kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana, 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iyako makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lao semattena kaluku. Utanaiwi makkedaka, "Idi gurutta, Pak Kiai, De' mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Lokki siki ceddangi. Rewa siki lokko. De' mana nengka. Kega wettuna istirahat ki. Mappaguru ki. Aga ibaca gurutta na de'na to matekko. Aga nasa gurutta. De'pa nasiaga iye. Maladde pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara de'pa to rewe kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, de'pa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na de'na to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako pura otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, tappu ni toko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa. Itu. Magi. Ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccorang itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, 10 misi di menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Eja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawa, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawa onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, e Puang. E pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. E, nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaguru tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda, "Ya mena halai yolo," Puang Allah Ta'ala di murusui. Purani tu hallalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Badi. Nalai te motoro e, makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua tanfiziah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia ranting pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin awae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gajero gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokko Puang Allah Ta'ala, rewa lokko Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello koria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello koria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajengi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, angka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng ya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakan inengka, apa iyatu tau mabessa makanja. Iya tau mabessa itu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na aja ni tebati. Namo mate sigarigi itu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massera kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engke. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwa pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki lokko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidakkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu ero. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta ga pura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidakka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappa nukku buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, guruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessa e, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nengka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toi. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fariq Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pak Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassalah. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama mana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya ji, iya mana ji najamae. Namadicengi. Iya. Iya mana ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanji ni magani, mabbaca doa. Namadeceng maneng moji ro. Mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakale pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Sala iya jama-jamang. O makkedaki sala iya mammaulu, de na sala. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salai, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali e. Iyaro tau de na maulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappanappa ka makkeda kega me tacciori, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkuamiro. Itu iya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesenna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira, saya sebelum meninggal Andi khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh, Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang, najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ro wiring saloe naseng, Di Pira, engka ro naseng buka marapo, iya ku muaccekkengi, depa muaccekkengi na polo, marapo iyaro, mo makkuami ro, mo muakkatenni." Aga manana, ko engka moto do'mu, namoju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkacuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega katenniang, tau ne, usnangka, itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malam itu. Akhirul kalam. Assalamualaikum. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya, salah satu bukti kecintaan kita itu maulu. Itu mario nadapi wettu Nabitta. Anakta lagi ko jaji mario ki ga. Ya ko to appota ga. Padahal belum tentu to dessakka da madeceng to. Jaji parema. Pada kong kana de pada manessa ya nak tamaka jaji mancaji ustaz matu mancaji to semoga ina najaji. Apalagi na, oh, yo, pada apa betul. Appo deni pa oga rio apa itta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat matanna to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibbua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibu aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan fakada sababan likirati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, fakada sababan likiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai, netu Pu Imang pasti passempajang, engka gai madde nassempajang. Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko deni tarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko ima de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Kongka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanrengngi keluargana. Yang kelima, pakai, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe makkeda iya ko leppe iya, engka mopa iya, ko leppe iya, engka mopa iya. Kan makkiro. Iya jena tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarahna gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna sikolako, agguruko. Makkesipa'ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imakko, akkapalako, kapala korakko, agguruko. Aja masalah raponco. Antu lo makkandang ko bola rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja kalellengnge. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajiang, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokko ki laleng kuburu ko matei, na illau doangeng jamaahna NU engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi aja ki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jadi makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upasengi ya, Iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting tau rusu NU. Itu bettuanganna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU. Iya. Insyaallah. Upasa bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, iya, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. De tu wisseng maneng, iya, makkada kega, iya tu natennia di makkada, pengurus NU ko kaya ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi ko Pancarijang insyaallah. Apa ko lo timur lo isseng-isseng mo. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi. Dia yang cek saya bolak-balik itu dia. Dia yang ini. Bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda nak keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Agak berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi, tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iyako makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de' tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya mettona dennia sikkiri iya wangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattaneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, "Idi gurutta, Pak Kiai, De mana nengka uruntuki istirahat. Poleki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Loki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De mana nengka. Kega wettuna istirahatki. Mappagguruki. Aga ibaca gurutta na dena to matekko. Aga nasa gurutta. Depa nasiaga iye. Maladda pakoko ka Mekkah. Maderri antara telo massiara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, depa nasiaga mega na istirahatku ko makkuye. Saya tanya gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na dena to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako purai otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawae luttu. Ko mappesawa ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni toko pesawae, nappa ka iteddu. Karena makurang panumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu, nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawae. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai. Siki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. 10 misi di menne. Iya, metta mui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Eja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to me matinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makkie. Tellu, e Puang. E pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atas salahku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atutungeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaggurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, ya kongka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memeng. Iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Yopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu makkeda, "Ya mena halai yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang." Dena magampang ero, Badi. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua Tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia ranking pertama, saya ranking ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe masinawae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tenne gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajanna. Iya toro lete addallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello Korea, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello Korea, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebbi mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakan inengka, apa iya tu tau mabessa makanja. Iya tau mabessa tu makanja. De napaja rampe. Tapi iya tu tau masekke e na aja ni tebati. Namo mate sigari gitu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engke. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa anu pada liwa pia sekke na lena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serringnge, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta ga pura, siragatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko bulon, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, guruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nengka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Farid Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwati Sufi Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Risseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokok ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pabbaja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama maneng jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jamani jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro tau panritai riolo, naiyaji, iya manengji najamae. Namadicengi. Iya. Iya mana ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasagani. Baca doa. Si mana moji roe. Mancaji wali roe. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu. Napakale pole gurutta koe. Kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okko itu da gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongan, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, dena salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salah, Pak, dena mungkin mancaji wali. Taccobani gare bali e. Iyaro tau de nammaulu, engkaga mancaji wali? Ulamana. Mappa-nappa ka makkeda kega meta curi, iyaga manessa atau iya de na manessa. Amakkoniro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nakiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh, Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang. Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ro wiring saloe naseng. Di Pira, engka ro naseng aju kau-kau he. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga manana, ko engka mo toddo'mu moju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkacuri, akkatenni massa no ko tu aja tu likalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega katenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajiangenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ka matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoewe jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario apalagi Nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat matan na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntuk kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iyatu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Ima nolli. Pu Ima Pukatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? De gaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pukatte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge, apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? De gaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu napacappu ko wettanna. Salama tu lillau massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napeleppa makkeda iya ko leppa iya engka mopa iya, ko leppa iya engka mopa iya. Kan makkiro. Iyajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, jadi alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iye, makkedai, "Pakke sipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakke sipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makke sipa ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kepala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu lo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakke sipa i sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakke sipa i. Aja minung tettong, aja makkalelengngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iamankan. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tu onna tu purani ilantik, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilantik. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajiai lao doangetto NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajiang ko engka acara illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja taloko engka pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kubburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena mau kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jaji makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upasengi, Iya ko aja takkada ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting tau rusu NU. Itu bettuanna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Iya. Insyaallah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. Wisseng maneng, iya, makkeda kega, iya tu natennedi makkeda, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang, insyaallah. Apalagi kalau Timoreng, insyaallah, wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda nak keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi limaewe. Aja lalo tassalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi, tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listiri tarapo. Iyako makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de' tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi ni 60 taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na te itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna makkada iya mettona dennia sikkiri iyewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya makkadaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkada barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napaseng. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattana kaluku. Utanaiwi makkedaka, "Idi gurutta, Pak Kiai, De' mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okkoro mabbela. Lao siki okkoro mabbela. Macenne siki lokkoro. Lokki siko ceddangi. Rewa siki lokko. De' mana nengka. Kega wettuna istirahat ki. Mappaguru ki. Agai baca gurutta na de'na to matekko. Aga nasa gurutta. De'pa nasiaga iye. Maladde pakoko ka Mekkah. Maderri antara tello massiara de'pa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga malao lisu, de'pa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, agai baca-baca Pak Kiai na de'na to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iyako matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iyako purai otoni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alele. Upake ya, Pak, Bu. Maderri de useddingi ya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, tappu di toko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onrong liu. Nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka luppa no. Itu. Magi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iyatu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawat, tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, 10 mi siddi menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, toli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman, engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapegai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, eja to sitakkada jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makki. Tellu, e Puang. E pawero, e Puang. Taleggereng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggereng manengnga sininna lasae engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atassalakku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkadaki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccing iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaggurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Ko engka gaga, ko engka pabbali okkoe, kagamma tau kakollanna, ya ko engka kollatta nameki lappessang bale, taniaka memang iya ulappessangngewe, ya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya ko engka mala iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko esso ri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda, "Ya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu hallalaka wettunna ulappessang." Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e, makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang, ya. Iya, ketua tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tim pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe mesin awae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui te gaga, palla-palla." Aga naseng gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca. Na de nale te gaga, tapi ajanna. Iya toro lete dallena." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, "Aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello koria, umate." Apa iya kongka sangkutanna tello koria, nahalangi matoka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Unulle temmolai, tapi marejjing iyaro. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi passidekka. Usahakan inangka, apa iya tu tau mabessa makanja. Iya tau mabessa tu makanja. De napaja rampe. Tapi iya tu tau masekke e na aja ni te bati. Namo mate sigarigi tu isinna tauwe. Iya. Apa tolo massiara kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Oke. Tapi akko tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cecca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwa pia sekke na alena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya Pak Haji, sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de menangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Ina gatta gapura, sila gatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya motu kasiasi tau makkai keddi. Iya tu, iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, angkaga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappani tu tau mabessa e, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toe. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fahri Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kalipa Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa. Manessani jaming, de namungkin tassalah. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama maneng jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama maneng jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiyaji, iya manengji najamae. Namadicengi. Iya. Iya mana ji jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanji ni magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moje roe. Mancaji wali roe. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawi ko Kendari mammaulu, napakkeda pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa iye na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta tongeng Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. O makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingi mancaji wali. Kene salah, Pak, de na mungkin mancaji wali. Taccoba ni gare bali i. Iyaro tau de na maulu, engkaga mancaji wali. Ulamana. Mappanappa ka makkeda kega meta curi, iya ga manessa atau iya de na manessa. Amma koniro. Itu ya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nakiro, jadi ro paseng ya, engka tiaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namassu. "Pole ka okko Puang. Najellokengnga Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokengnga ko ri wiring saloe naseng. Di Pira, engkaro naseng aju kau-kau he. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaccuri, akkatenni massa no ko tu aja tuli kalele-lele. Itu pada iriangingnge, mairiangingnge lawata, lari si lawata, engka si alirang baru, engka si okko tu, engka si ajarang baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terakhir, malah di tello. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, tau mammaulu. Ito mario nadapi wettu jajengenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng. De toga nancaji parema. Pada ko engka anakta na depa na manessa iya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. na to mario, apalagi Nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenri siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napakei dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibua aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pukkatte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? De gaga. Iya, jadi tette massempajang, Pukkatte tette massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba magai? لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para azatis dan azatizah, terkhusus kita muliakan bersama alena to malebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, juga selaku dibaiat mewakili Ketua Panitia Pelaksana. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus pula sahabat kami selaku Imam Masjid Nurul Asadiyah Salacu yang sekaligus tadi membacakan ayat suci Al-Quran. Sininna tomatoa malebbiku maneng, kuetopa seluruh jamaah, ibu-ibu majelis taklim yang saya tidak bisa sebutkan satu persatu, terkhusus sohibul hajat, sohibul bait, seluruh pengurus Yayasan Nurul Asadiyah Calacu. Alhamdulillah, kita bersyukur pada malam hari ini berdiri masjid yang sangat megah. Itu adalah andil kita semua. Mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iya onrotta, insyaallah. Jamaah maulid yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tungka-tungka taungnge narekko tamai bulan Rabiul Awal, engkaki peringatiwi kelahiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tungka-tungka taungnge narekko tamai bulan, liwe eganna tau jaji okko lino, riolo de'napa najaji ale malebbina Nabitta. Bahkan masih jutaan umat manusia yang lahir setelah Rasulullah. Tapi Nabitta adalah nabi iya engka iperingati esso ajajiangenna, bulan kelahirannya. Nasaba iyaro idi umma sellengnge, dua memettomi agaga parellu mala ipominasa sarekkoammengngi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Esso ri monri. Yang pertama adalah rahmat, yarega to makkeda pammase. Yang kedua adalah syafaat. Yang syafaat, engka keistimewaan yalengngi Nabitta mampu memberi syafaat untuk umatnya. Jaji tennia to tu bawang syafaatna Nabitta. Al-Quran juga ada akan memberikan syafaat. Ulama atau panrita wallie akan memberikan syafaat. Anak perempuan juga akan memberikan syafaat. Tapi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijanjikan oleh Allah, "Wassarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Iyaro sitongenna Nabitta yalengngi keistimewaan okko Puang Allah Ta'ala, wedding natulung umma'na okko esso ri monri. Jadi, narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, makkada engka tau matu okko esso ri monri, de nirisseng okko Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai Nabitta, "Ummakku iyaro Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyako ummakmu Muhammad, maka masukkan dia ke dalam surga dengan syafaat." Tapi engka to tau de nissengi Nabitta. Naekia Allah mengetahuinya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Muhammad." Maka Allah memasukkan ke dalam surga melalui rahmatnya. Jadi dua passaleng tu, nomoro siddi pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah syafaat, iyanaritu keistimewaan yalengngi Nabitta, wedding napassalama umma'na. Aga passabareng? Namakamo ega nabi nennia suro nautusu Puang Allah Ta'ala ko lino. Tapi magina Nabitta na yaleng keistimewaan khusus. Nasaba dari semua pole ri sininna nabi nennia suro, Nabitta bawang mappunnai hak otoritas ibadah yang disandarkan kepadanya. Kega yaseng hak otoritas ibadah? Iyako Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, de'gaga parenta polokko Puang Allah Ta'ala kemudian diberikan wewenang kepada Nabi. Bettuanna yalengngi wewenang penuh, makkada alena punna keistimewaan okoro. De'na pada Nabitta. Makanya semua ibadah itu ada turunannya. Wajib engka sunnah, sempajang engka sempajang sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib, kemudian ada salawat yang sunnah. Magi nengka ibadah sunnah, ibadah wajib? Ibadah wajib jalur pammase, ibadah sunnah ada jalur syafaat. Iyanaro ipappenangkurangi Nabitta atau diberikan hak otoritas kepada Rasulullah. Tapi sitongenna iyaro parenta, parentana mato Puang Allah Ta'ala. Cuma kenapa dikatakan sunnah? Karena itu hadiah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De'na pada nabi-nabi maddiolo, yako parentana Puang Allah Ta'ala itu perintah langsung. De'gaga yaseng wajib, sunnah, tidak ada. Pokoknya semua perintah harus dilakukan untuk umma'na Nabitta. Iyana ibadah sunnah we, narekko meloki lolongeng syafaat, iyanaro tapakanjaki. Makkedai Nabitta, niga melo sibawa iya okki lalenna suruga, maka perbanyak sujudmu. Pasti itu adalah sholat sunnah, bukan sholat fardu. Apa de'na mungkin itambai sempajang parellu. Tapi ya sempajang sunnah bisa dilaksanakan banyak. Makega rupanna sempajang sunnah. Idi mani bawa kega meta jama. Tapi usahakangi engka weddingi pannennungeng. Apa iya tu ko sempajang sunnah i ranking, engka tau panrita makkeda ranking pertama ko sempajang sunnah adalah sholat sunnah witir. Sempajang sunnah witir kaminang matanre tu iyaro. Nasaba magai makkeda nigi-nigi tau mawittiri, maka orang itu adalah termasuk kekasih Allah. Jadi iya ko meki mancaji walli, awittiri. Iya. Makanya Nabitta tu makkeda aja lalo na de tu mawittiri walau rakaatan, namo mani sirakang. Sering saya sampaikan makkeda ta pura massempajang parellu issa, tassempajang sunnah. Iya ko de to terbiasa moto massempajang tahajud, assempajang wittiri memang. Usahakan kita sudah berwitir kemudian tidur. Tapi ko de no ko masigi tajama, ko bolata, tapi tausahakan ya wittiri. Bahkan ko motoki na de topa natama bang subuh, de topa nabatta ko subuh. Engka mopa kesempatan, awittiriki namo mani sirakang. Iya. Ko tanggai makkeda ko jami tellung raka dena nagenna wattue, sirakanna tajama. Saking pentingnya itu witir. Bahkan engka tau panrita makkeda iyaro wittiri e wajib. Hanya Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa witir itu adalah wajib, bukan sunnah. Ulama lain mengatakan sunnah. Jadi upasengi Sekali lagi, iyako irengking sempajang sunnae, engka tau panrita mala kesimpulan makkeda, yasei sempajang sunna wittirie ko sempajang sunna. Engka to tau panrita tania iyaro naita, makkeda masing-masing keistimewaannya aga ibutuhkan. Iyanatu ampai, iyako teppae madodo, madodo-dodongi teppae, sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa ibadah terbaik adalah sholat. Ibadah terbaik. Makkeda sempajang. Tapi iyako meloki mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma engka to tau panrita makkeda de, ibadah terbaik apa yang menjadi kekuranganmu. Kega yaseng. Iyako iyaro kekurangatta masekke, maka ibadah terbaik adalah dermawan. Iyako paccai-cairangi, ibadah terbaik adalah menahan emosi. Ega makkiro. Iyako makuttuki massempajang subuh, maka ibadah terbaik usahakangi massempajang subuh ki tepat pada waktunya. Jadi kega yaseng ibadah terbaik, mana yang paling berat kita lakukan? Jadi pasti engka tu, Pak, Bu. Engka tau masekke, engka tau makkeda iya, iya sempajang marejjing ujama. Engka to tau de nulle tahang emosinna. Mudah marah. Jadi tasappani iyaro kega kaminang marejjing, iyanaro. Makanya ko makkutana sahabat ko Nabitta makkeda, kega amala kaminang makanja? Kada makkeda Nabitta, berbakti kepada kedua orang tua. Pole sisi dia makkutana, kega amala kaminang makanja? Makkeda Nabitta, salat pada waktunya. Pole sisi dia makkeda, kega amala kaminang makanja? Makkeda berbuat baik kepada tetangga. Magai? Nasaba nisseng Nabitta makkeda iyana tau tuli sisala bali bolana. Iyana engka tau tuli magala mappangewa siba bali bolana, maka ibadah terbaik adalah memperbaiki hubungan dalam bertetangga. Jadi tasappani, apa iyako makkeda iya ibadah terbaik adalah sholat berjamaah, manessani najama imangnge, apa jama-jamanna memang. Kan makkiro. Jadi mana yang terberat, itulah ibadah yang terbaik. Jadi tasappai. Makanya itu mega ladda tu ko makkutani, kega amal yang paling baik. Tapi, engka tapina. Purai makkutana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko alena pangulutta malaikat Jibril. Kasi di riwayat rampe makkutani ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko malaikat Jibril makkeda, "He Jibril, kega amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala?" Ye, pakkutanana Nabitta lokko malaikat Jibril. Jadi Jibril natanai, makkeda, "He Jibril, kega amala, amalan apa yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Makkedai malaikat Jibril, "Salawat kepadamu ya Rasulullah." Jadi Jibril natanai, makkeda, "He Jibril, jadi iya nassalawa tu tauwe, iyanatu amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala." Makanya di bulan Rabiul Awal ini, awal pas masuk hari ini, tapegaiwi salawatta Bapak Ibu sekalian. Iya. Tapi aja tatinggalkan iyaro amalan-amalan letta, tetap ita jokka. Jadi, tausahakangi tatambaiwi. Perbanyak solawat. Wedding ko puraki massempajang, makanja je tu ko to pura mabbere selleng, posisi tahiyat tidak dirubah. Jadi, badal maktubah. Posisi mattahiyat mopi, dena pada ko imangnge. Biasa merubah supaya napahangi te makkeda sholatnya sudah selesai. Iyopi di makmungnge sikanja-kanjana aja tarubai posisi tudatta. Dena pada ko imang. Idi makmungnge lebih utama aja tarubai posisi tudatta ko puraki mabbere selleng. Tetap pada posisi tahiyat ko tulle muperrengi. Nasaba engka riwayat rampe makkeda, Salama de nabaruba posisi tudanna iya tu tae ko pura massempajang, masih pada posisi tahiyat, maka sejak saat itu juga malaikat tidak akan bergeser dan ibadahnya masih terhitung sama dengan orang yang sholat. Itu. Mega pui di purana, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," tappa massulekka. Iya. Maka ceppa, tausahakangngi gare, iya ko de tulle metta ladde, usahakanni awal latihangngi. Misalnya makkeda 5 hari pertama, telluna menne, maka metto tu tau iya tu nakenna asam urat, de nulle tallokkongngi ajena. Iya. Jadi usahakan iya, tapi iya ko maperrangi, tagangkulengengi. Kita tidak merubah posisi duduk, kemudian berzikir. Ipalettu iya tu tasabbewe, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, kemudian ditutup Allahu Akbar kabira. Pura iyaro, iya ko millodongi sibawa imangnge illodonni, tapi tetap jangan merubah posisi duduk. Purai matu, tabaca salawa'e akkasiratu. Tabaca salawa'e akkasiratu. Jadi, salawa aga ni baca, iya kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya. Pada itu kapa gatau sengka mega inrenna di. Jadi, salawa aga ni baca, iya kaminang. De tu gaga tau sengka mega inrenna. Ha? Engka ga ko mengka inrenna? Engka ya? Iya. De tu gaga tau sengka mega inrenna. Iyaro salawa, Pak Bu. Sitongenna makanja narekko betul-betul ipasibettui akkattana ko ibacai. Iyanatu naseng tau panritae makkeda salawa lettu. Makkeda sallallahu ala Muhammad. Jadi sallallahu, Puang Allah Ta'ala ingerang. Yako makkedaki ala, ipahadere'i Nabitta, nappaki makkeda Muhammad. Jadi ero paringerrangnge dua nonroi lao. Puang Allah Ta'ala Nabitta, Puang Allah Ta'ala Nabitta. Ibaca sallallahu ala Muhammad. Tapi engka tau panrita pahakiki, Magai, nasaba mancaji suloi. Engkana tamani onna kan, al ilmu nurun. Tapi engkai nurna nabitta. Na degaga cau tanre itu cahayana nabitta.